Meic guayna ta Kaipouc Jisu Khrista zanc khou rui, sei hei ni kaluaina thuanc riu e. Ravguangc lat ta tarina, khatni mei tuang channel ta machuanglouna zaucna bam gaymei guayna khou sei hei ni, Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam gayna laatowmei sw kandiu ta kum salou ni e. Ta kamei tuang episode padeihmei khou tei aniu guay ruina Second Coming of Christ, Jisu Khrista guang datmei tuang lam khou aniu raclou kan the. Lwmloumei nunc guay ta rapture tingkauh thangc laku lana, swan zanmei, lauziu nac now suanmei tei luai lana, Poubauhmei Jisu Khrista rui lwmloumei nunc guay le katuang baanchara nunc guay ruina mei tuang kandih khou kailungc dat nimei lam khou aniu kathaylou kan the. Kumna sei hei mei tuang mbaanv kandih khou kailungc datna tingkum 1000 lungc nimei khou tei gut nimei hu khou, the judgment of the nation, mi hei ziu le lauziu tw ni sa e. Ziu le lauziu ta millennium gut nimei le gut lak nimei khou tei khaklang bammei tuang latzan khat nai e. Kumna mi tei sei aniu meic gayna zauc nchamlou puni. Kumna next episode khou ruina the millennium kingdom, tingkum 1000 Jisu Khrista le mei tuang mbaanv kandih khou guang tuna lungc datmei aniu guay zauc puni. Tiki sei hei thu mei tuang tingkum 1000 millennium kingdom sw makpui hu khou lauziu le ziu ta latzan swmei tuang lam khou aniu meic gayna kumna mata khat zauc nchamlou khou tw tuang the. Kumna mei tuang eschatology tuang subject hei hu thangc guang nimei tuang lam timei zaeng khou rui mi hei commentator guay rui kaniw tuang view mpeyna nai e. Hei tang rui kaniw rui interpret swloumei saloumei kazat bai bai the. Kum timei zaeng khou aniu meic gayna zaucloumei ganv khou mi hei baihmei ni ni how bam nuh e. Kumna thowkumhmei ruina tribulation tuang lam khou zauc lana comment tiiloumei khang mpeyna thuanc ku e. Mi hei Bible le katina kha baihmeimei nai e twna kumna sa guangloumei ni nai e. Bai bam nuh the kalam tu mi hei commentators azuh rui, theologian azuh rui katuang view baina interpret swlou timei zaeng khou rui khatni hu thangc guang nimei tuang lam khou aniu kathay bam timei zaeng khou rui mi hei katina thu aniu khenna bai nai bam nuh e. Kummei tiki mi hei aniu ganv khat ni sini exact sa ngam mak ge. Kummei tiki mi hei Bible khou zauc lana aniu kum puni tu e twmei aniu guay sei hei mi kathayna bammei tuang e. Zauclouna comment tiilouna bam thuanc ku e. Nangniw guay tuang suggestion gaymei khatni nangniw guay tuang comment hei ni welcome sw e. Kumna mi aniu meic gayna kathay ncham bammei tuang de, thay the ding dinc nam tuamei kummei tiki mi hei aniu meic gayna Ravguangc lat hei Bible khou zauc kidana aniu meic gayna kathay ncham khou tw bammei lat the. Kumna sei aniu meic gayna zauc nchamlou nimei hei Matthew 25 tuang 31 khou rui 34 khou zauc key de aniu guay how puni. Reydana 6 khou tei mi hei patna mi tuang context khou sheep and goat judgment, ziu khatni lauziu tuang latzan tuang lam khou mi hei naina bam puni. Aniu hei zu ti pa mak sini azat the palou nimei verse padeihna tei kumna palou ni e. Meic Nac Mpouh tei kauh baanchara guay ta nduangna kahymdaihna guang pwkhou, kamei rui katuang hymdaihmei guangc bam pang khou dungc puni. Kumna zaat guay ta kahu khou khwam guang kaduai puni. Mi khou kiu lauziu gangmeipu rui lauziu ta ziu pang khou rui ganglang patmei kumcna kaniw ta tei kakang kanei khang khaklang pat puni. Mi khou kiu lauziu ta katuang baanzat thangc khatni ziu ta katuang baandaw thangc lou puni. Mi khou kiu guangc tei rui katuang baanzat thangc bammei nunc khou tei mi kumna sa puni: Guang tho, Apu rui suaihiamloumei thiu, mbaanv damclou rap khou rui nangniw khang chamdaloumei guangcdic tei laa tho. Mi tuang passage hei aniu Matthew 24:25 zauc key the. After the tribulation, ryanra ryanriumei tuang ganv tei luai taanv bi tang khou mi hei pat nimei tuang text e. Kumna mi tei aniu mi bang tei kum zauc keyna bam puni. Kumna khou sei hei the judgment of the nation, zaat nunc guay ta Poubauhmei Jisu Khrista ruina key datmei ganv khou mi hei khwam guang kaduai lana mi tuang tingkum 1000 guang tu makmei khou tei latzan sw nimei tuang lam e. Kumna latzan hei aniu zaucmei ganv khou hei kinds of judgment, latzan mpeyna nai timei zaeng aniu mpeyna latzan khou thay lan e. Latzan reymei aniu neih khou nungc kathaylou kamei tei judgment seat of Christ. Mi tuang latzan hei thu lwmloumei nunc guayna tingkauh thangc rapture sw ku kamei nunc guay swan nzanmei tuang latzan khat e. Mi tei Second Corinthians 5 tuang 10 khou how puni. Khoutei pirun zat pangu, swan pirun zat pangu aniu lanmei tei ni aniu salou kan the, mi tuang latzan tei tei de. Kumna kaneimei khou ruina the judgment on the nation, asei hei zaat guayna ta latzan swmei tuang latzan khat nai de re. Mi hei sheep and goat judgment, ziu le lauziu tuang latzan tei khui the. Taw pak key kamei Matthew 25 tuang 1 khou rui reydana 6 khou pak key the ni mi tei aniu guay how puni. Mi tuang latzan kei tabui khang chau tu the, to select millennium gut nuhmei gut nuh makmei khou tei khaklang pat khang the. Hei tang khou ruina mi tei lauziu nunc guay tei ruina millennium gut pun the, ziu nunc guay tei ruina gut makna kaniw guay nkhamhmei tuang white throne judgment khang kaniw guay tei hei, mei tuang judgment tei kaniw kathau dat puni. Kumna kathumhmei khou rui aniu zauc e thei, white throne judgment mei ni khat nai dat di e. Mphuanmei tuang guangc bam pang, mi tuang khamhliangmei tuang, after the millennium, tingkum 1000 asei guangc tu tamei ta mei tuang latzan tei ta nai khang de. Mi hei thow khang cho the only unbelievers, lwmmei lwm makmei tuang latzan namei mi hei ne, lwmlou makmei nunc guayna khang de. Kumna mi hei millennium tang sw puni e. Kumna mi tuang latzan khou thow khang cho tu e thei, for eternal lake of fire, tingsaengzaeng ryanra ryanriumei tuang mai khou ta phaylou khang mi hei latzan sw nimei tuang e. Kumzaeng asei hei the judgment on the nation twna samei ganv khou aniu guay rui mi hei nkhamhmei tuang latzan khang tei rana mi hei aniu white throne judgment khang ninglou e. Kumna latzan nai kakang kanei kathumh nai timei zaeng khou mi hei aniu guang tang makmei ni thay tang makmei ni nai the. Kummei tiki asei tuang latzan hei thu millennium gut nuhmei, gut nuh makmei tuang ziu le lauziu tuang latzan tei e twmei kum salou nimei tuang the. Kumna mi tuang hei preparation for millennium kingdom e aniu guay how e. Kalam thu Khrista rui kaguangcdic tei kai rana kasiamh thau makpui hu khou, Israelmei ni the, Gentilemei ni the, lam the latpiu makmei baanchara nunc, fallen angels twna sa e. Mi nunc guay ti hei latzan sw pui ganv the, latzan sw puni e twna sa e. Kalam thu Khrista rui kasiamh thau namei katuang millennium kingdom tei thu nchumh nzihmei guangcdic, paap makmei tuang guangcdic twna kasiamh thau ni tipui zaeng khou rui, mi paap guay ti hei sw ma lana, latzan sw lana, swn thanlou tamei tang ruina, 1000 years tuang millennium kingdom tei Bam Jisu Khrista rui kasiamh thau puni e ti tuang e. Romans 6 tuang, 9 tuang 6 khou zauc e thei, Israelmei guayna Ravguangc mei sw ni tu ramh e twna sa e. Kaguangcdic gut makmei ni nai pun de twna sa e Israelmei nunc guay hei. Hei tang khou Joel ta 3 tuang 1 khou rui 2 khou zauc e thei, mi ganv khou kiu zaat guayna ta khwang guang kaduai lana, latzan nzangc twna sa e. Mi hei Valley of Jehoshaphat ta aniu thei khou howna bammei, mi hei Valley of Jehoshaphat twna sa e. Mi Bam Jisu Khrista rui second coming of Christ kamei kai dammei ganv khou, mi tuang valley hei mak gaymei tei kamei mi khou tei kazangc aniu salou kummei Battle of Armageddon ni sw nimei tuang bam the twna, Olive ching khou kamei rui kaina dingmei ganv khou mi tuang Valley of Jehoshaphat twna aniu guay thayna bammei hei, mi tuang ching, mi tuang nzangc ba khou tei mi tuang latzan hei sw punimei tuang e twna Bible khou aniu guay how e. Jude 6 khou zauc e thei, kaniw khang tiiloumei ngamv pangc thangc patna kaniw tuang lungh bam mpatlou kamei baanchara nunc ta latzan sw puni tu e. Mi hei Israelmei nunc guay ta, Gentilemei nunc guay ta, ramh tei baanchara nunc, Ravguangc ruina kakhang ngamv tiiloumei tuang pangc khou lungc la Ravguangc latdanv liamna tat kanmei nunc baanchara nunc guay ti hei mi khou hei latzan sw puni the twmei mi tuang Bible tuang passage guay khou aniu how e. Kumna taw pa kei kamei Matthew 25 tuang 32 khou zauc e thei, nation twmei nai puni. Kandihmei nunc, zat nunc, zati, zat, zat guay tw sa bammei thow cho tu e thei, verse 25 khou tei, kumna zat guayna ta kahu khou khwam kaduai puni twna sa e. Zat guayna ta kahu khou khwam kaduai puni. Mi khou khou lauziu gahmeipu rui lauziu le ziu ta khaklang patmei kum, mi ganv khou tei Ravguangc rui maansei guay ti hei khaklang pat pun the twna sa e. Kumna mi hei zat guay tw samei ganv khou aniu common swna maansei nation akhat akhat ti latzan sw khang ramh e. Ganv sa ra mi hei kandih nation akhat ta, kala khang kiu Germany as a whole nation ramh e, Italy, China, Japan, India, mi kummei nei, mi kummei tuang thiak khou latzan sw khang ramh e, kummei tiki katuang individual khou mi latzan sw khang de twna sa e. Kalam thu, kabang khou aniu zauc kei tei how puni. Kumna mi tuang latzan hei thow ta sw khang cho tu e thei, theihmei nunc ta ni ramh e. Mi hei ringcna bammei nunc ta latzan sw khang e twmei aniu guay how e. Kalam thu mi hei ringhmei nunc guay ta latzan sw khang de sam khou kala, Revelation 20 tuang 15 khou, 11 khou rui 15 khou aniu guay zauc kei thei, wicked death. Ravguangc ta thay makmei, Rav ta thay makmei nunc thu kaniw thei kanmei nunc guay tei thu, kaniw guay millennium tang rui ringcthau khang de tw tuang e. Kummei tei thu, mi hei ringcna bammei nunc, Ravguangc ta thay makmei nunc, namei tei millennium gut nuhmei, gut nuh makmei, Israelmei, Gentilemei, katuang baanchara nunc, hei guay tei mi latzan sw nimei tuang ganv e na aniu guay how e. Kumna mi tuang latzan, individual ta de, as a nation ta ramh e twna samei kiu. Strong Concordance khou aniu zauc e thei, nation twna samei tei kamei ruina Greek lat khou ethnos. Mi hei zaucmei ganv khou people, maansei ta de twmei two times luan nei aniu guay how puni. Hei tang khou heathen, tang khou ntheihloumei, Rav ta thay makmei nunc ti mi hei nation twna sa e twna samei hei five times aniu guay how puni. Hei tang khou rui nation, zat nunc twna samei hei 64 times mi khou aniu guay how puni. Hei tang khou Gentilemei, Gentilemei ta de nation twna samei hei, twna samei hei 93 times aniu guay mi khou how puni. Kummei zaeng khou mi tuang guay hei zaumei ganv khou, mi hei ringcna bammei nunc khang de, kumna mi hei Gentilemei nunc ta latzan sw nimei ganv e twmei mi khou di dinc e ti tuang the. Kumna Revelation 14 tuang akhat khou rui following tei zauc e thei, tribulation ganv khou, tribulation ni ryanra ryanriumei tuang ganv khou, kapah patloumei, nthanmei sa khang the, 144,000. Kapah patloumei zat nunc maansei guay tei, mi khou tei 144,000 ruina tribulation ganv khou kaniw gaychamv dinc khang, Ravguangc tuang gaychamv hei dinc khang kaniw guay tei kapahloumei nunc nai e twna sa e. Mi ni, mi ganv khou khou, mi maansei singkang dai hei kasing thay makmei, mi niw guay tuang gospel khou kaniw lunghlaic dat lana guang dat puni e twna sa e. Revelation 7 tuang akhat khou ruina 17 khou zauc key the. Kum zaeng khou mi hei ringcna bammei nunc guay ta latzan sw nimei tuang ganv e. 144,000, lak khatna sing dei deina padeih tuang kapah patloumei maansei nunc guay mi ganv khou gaychamv dinc puni. Gaychamv dinc tina laaloumei nunc guay tei tei thu, kaniw guay hei lauziu sw puni the. Laaloumei nunc guay tei ziu sw puni the ti tuang e, mi khou zauc keymei ganv khou. Hei zaeng ruina Matthew 25 tuang 31 khou rui dei deina 6 khou zauc key the. Ziu le lauziu ta khaklangmei tau ni pa pat kamei tei sw puni the twmei verse 32 tei how puni. Khrista ta laaloumei nunc guay tei thu lauziu the, katuang baanzat thangc kaniw bam puni the ti tuang the. Mi hei ziu le lauziu ta khaklangmei ganv khou verse 33 tuang A khou zauc e the. Hei tang khou laalou makmei nunc tei thu ziu nunc the ti tuang the. Kumna ziu nunc tei kaniw tuang katuang baandaw thangc bam puni e ti sa e. Nzat mbai khou ziu le lauziu ti hei, Poubauhmei Jisu Khrista rui mi tuang kai tangmei latzan swpui nunc kiu, millennium gut makmei hu khou mi tuang latzan khou kamei ziu le lauziu ti hei khaklang pat puni the ti tuang e. Kumna mi khou hei aniu Matthew 24 tuang 41 khou issue khat nai aniu debate sw bammei. Mi kiu thu mi khou tei zauc key the. Maansei ganv nei ruina lau pu khou taanv taanc bam puni, lau taanc bam puni, ntumei ganv nei ruina napriak bam khou napriak bam puni, hei tang khou ruina kabangc khou pa key the, zi khou ganv nei rui zi bam puni. Aniu mi guay tei how e. Kum ta mi hei thow kumhmei thu, mi ti hei rapture ganv khou, rapture tuang passage khou aniu laalou na mi han sana bammei nai e. Nguay rapture ganv khou kuni mi thu kum pat puni de. Aniu kainungc khou ganv nei ni bam nuh e, ganv khat ta laa thau puni, ganv khat ta lou du puni, rapture ganv ni kum puni de. Tiki mi tuang passage khou, mi tuang context khou zaucmei ganv khou thu mi hei rapture ta ramhmei, ziu le lauziu ta latzan sw nimei hei millennium kingdom kahow mak khou mi hei ziu le lauziu ti hei kapahmei khaklangmei tuang tei lou duhmei maansei tei thau, laa tat kamei tei thau twni aniu guay how puni. Kum zaeng khou mi hei taken, laa tat kamei nunc guay tei ziu the ti tuang e. White throne judgment khou kaniw guay ta, kaniw ta latzan sw dat puni. Kumna tei left behind, lou duhmei lauziu nunc guay tei thu millennium kingdom gu khang kaniw ti hei lou duhmei tuang the twmei tuang aniu guay how e. Kumna aniu guay rui kasa kummei rui lu khou rapture tuang lu salou tina, mi hei zi khou ganv nei rui zi bam puni, napriak bam khou ganv tumei ganv nei rui riakna bam puni, ganv khat ta laa thau puni, ganv khat ta lou du puni tw sa ta mi hei rapture tuang khang rana aniu guay kakhatlou bam e. Nguay rapture khou kani mi kiu kum guayna ganv khat ta laa thau, ganv khat ta loumei tuang tei thu nai the, kum puni de kummei tei tawmei tuang ai samei mi tuang passage khou samei hei, mi hei thu ziu le lauziu ta lou duhmei tei ruina lauziu the, kummei rui millennium kingdom gut puni, laa tat kamei tei ruina taken away, judgment khang kati hei laa tat kan tuang the ti tuang e. Mi hei ni debate sw bammei tuang bam the, kummei twmei tuang context ramei tiki ai sa pat zaeng mei sa towloumei tuang e. Kumna katuang baanzat thangc bammei nunc guay tei tei mi tuang latzan swmei ganv khou Khrista rui takumh sa puni bo. Tau thu ziu le lauziu tei kapah pat kan the, katuang baanzat thangc bammei nunc guay tei tei, Poubauhmei Jisu Khrista rui sa puni, guang tho, Apu rui suaihiamloumei thiu twna sa e. Mbaanv kandih damh mak khou rui nangniw khang chamdaloumei tuang guangcdic tei guang laa tho. Verse 34 khou zauc e the. Verse 34 tei aniu guay how puni. Kummei tiki ziu nunc baandaw zat thangc bammei nunc guay tei tei thu twmei kumna sa puni. Siangloumei nunc, akhou rui duna tat kan o twna sa e. Ravsic le katuang baanchara nunc khang chamdaloumei tingsaengmei kuam thangc tei tat tho. Verse 44 khou tei mi hei Poubauhmei Jisu Khrista ruina ziu le lauziu ta kapahmei ganv khou, kadahmei ganv khou, khaklang bammei ganv khou, baanzat baandaw thangc bammei tei tei mi hei sa pat nimei tuang laa kang e. Kumna mi tuang kabangc khou zauc key dat ri the, Matthew 24, 25 tuang taw tuang same passage khou tei 35, verse 35 khou 39 khou zauc key the. Ndap tarimei tei nang titulou bammei, pheybaanc mak khou nang akhang pheybaanc tiilouna bammei, ramhmei sw nuh nac nimei guay ta nang zaucsinna bammei, nang gaymei tuang taanv taanvmei zaeng khou rui, ramhmei tei nang mi hei swloumei zaeng khou rui, Apu rui chamdaloumei tuang guangcdic thangc tei gu tho twna kabangc khou aniu pak key de how nimei zaeng khou rui maansei nunc guay rui, o, kumna ti tu mi hei tingkauh gu nimei hei, Millennium Kingdom gu nimei hei, aniu gaymei tuang taanv taanvmei, paan khou mi taanv paan khou aniu ringh bam laa khang di ke twna ganvsa rui interpret sw bammei nai e. Kummei tiki mi tuang context sw samei tu hei tei ramei. Nguay, gaymei tuang taanv taanvmei tingkauh gu ring de tiki thu gaymei tuang taanv taanvmei nang ta ringh bam ti tu ramei ti tuang e. Kalam thu, nang gaymei tuang taanv taanv bam khou tabui zaeng khou cho the nang ringh bam phang ding de ti tuang e. Ringh bam phang bammei thu, kamei gay taanv taanv ni tu ramei. Tiki nang rey liangmei khou ringh bam phang rey ni e, nang ringh bam phang e ti thu nang gay taanv taanv puni the. Ravguangc ta thay thu nang gaymei tuang taanv taanv ni puni. Kum zaeng mi tuang passage khou sa bammei thow kummei rui na, ndamei khang tituloumei, pheybaanc mak bammei khang, jail bammei, kangkai bammei ta zauclou bammei guay, nunc guay khang, nang taloumei zaeng khou rui na, ai rui chamdaloumei, Apu rui chamdaloumei tuang guangcdic khang, nang khang gu tho twna samei ganv khou, o, kummei ti thu mi tuang passage rui samei thu aniu tabui tuang panty khou lungc bam sini mi ganv khou tei aniu guay gaymei tuang taanv, mi tuang kandih khou taanv ni thu aniu tingkauh gu puni di ke sa bammei tei aniu kiu ram mak ge ti tuang e. Kumna kadai swna mi tuang passage khou samei hei, thow ta cho tu tei tribulation ganv khou ryanra ryanriuna bammei nunc guay ta tei, khang zaucna bammei nunc guay ta tei, kadai swna samei tuang e twna aniu guay how e. Guay ntaw aniu lungcna bammei khou taanna bammei guay tei ni kiu de tiki mi tuang passage khou samei thu, nang tribulation ganv khou ryanra ryanriuna bammei nunc, hei nunc guay ta nang kadanna talou bammei tuang maansei nunc guay ta mi hei kadai swna samei tuang passage e. Kummei tei mi hei thu, kaniw gaymei tuang taanv taanvmei khou rui kaniw ta tingkauh ti gu tu ramei kummei tei Jisu Khrista ta laalou dat lana, karingh bam di the ta laalou datna kaniw guay rui gaymei tuang taanv taanvmei zaeng khou rui, ndap tarimei khang, sw thuy makmei khang khaloumei nunc guay, kamei gaymei tuang taanv taanvna lungc bam dat twna, mi hei nang khang chamdaloumei tuang guangcdic khou tei gu tho tei kaniw guay gu tow gu tuang e ti tuang e. Aniu salvation hei thu ringh bammei thu taanv gaymei tuang paan ramei, tabui nunc si nang tabui gaymei tuang taanv azu taanv bam se nang bam Jisu Khrista ta nang laalou mak ge the thu, nang khang ringh bam laa tow ngam mak ge. Nguay gaymei taanv taanv ni thu nang ringh bam laa tin the. Ki thu aniu laalanna bammei hei nang gaymei taanv taanv lou the Jisu Khrista ta laalou mak sini, aniu tingkauh gu puni de twmei the aniu sa ngam mak ge, mei tei laa ne ti tuang e. Mi hei Ephesians 2 tuang 8 khou zauc e thei, by grace through faith, zauzian rui lwmmei paan khou de twmei hei aniu meic gayna mei thay bammei tei the. Kumna mi tuang passage khou ni aniu hanlanna bammei maansei nunc guay rui na sa bammei tei, mi hei taanv paan rui ramei, Jisu Khrista ta nang laalou le rui na nang gaymei tuang taanv taanvmei zaeng rui nang katuang guangcdic tei gu tow tuang de twna salou nimei tuang the. Tuang context rui sa bammei thu, lwmloumei nunc guay hei, lwmloumei nunc guay ni sa tuang de, tiki kadai sin taw sa kamei kumna tribulation ganv khou gaymei tuang taanv, Jisu Khrista ta laalou dat lana, lungc kamei nunc guay khang Kapu rui chamdaloumei tuang guangcdic khou tei kaniw guay gu tow puni ti tuang e. Kumna khou nzianmei nunc guay sei hei, mi tuang lauziu le ziu ta kapakmei tuang hei thow khang cho, tabui ganv khou cho tw the. Aniu lwmloumei nunc church phuamling nunc khang thu ramh the. Kalam thu phuamling nunc aniu church guay thu rapture khou tei ku kan the. Ku lana, lauziu nac now suan lana, suan zat lana, Bam Jisu Khrista le tingkauh thangc rui katuang baanchara nunc guay le mi tuang kandih khou tingkum 1000 guang tu khang kai datmei ganv khou aniu thu mak khou tei kai kazauh puni the. Tiki nang rapture khou kazauh mak ge the, ai rapture khou kazauh mak ge the. Nang ni mi tuang ziu le lauziu tuang latzan khou nang ni kazauh puni. Thowkumhmei rui sei rapture khou ku mak sini, aniu ga mi tuang ganv khou hei 1,44,000 rui na gaychamv dincloumei ganv khou aniu lunghlaic dat lana ramh the. Antichrist tuang maansei sw ni ni, Jisu Khrista tuang mei sw ni twmei na samei ganv khou nang thu bauna ai thu Jisu Khrista tuang mei sw kani de. Antichrist rui na katuang 666 tuang mark tei laa mak ge the. Nang khang nowganv phang tu ramei, sandui phang tu ramei, nang khang lungclu tu ram the. Nang amei sw ni ni, Ravguangc mei sw ni cho twmei ganv khou Jisu Khrista tuang mei sw ni de twna bauna daw kamei nunc guay tei de. Mi khou tei Antichrist kata daw luai puni e twna sa e. Mi ganv khou tei karana katuang zei rui na liumei tei tei aniu maansei kasa rui sana bam e, nguay mi tei tei aniu second chance khang khwanna bam e the. Asei nang aniu mi tuang ziu le lauziu tuang latzan khou hei nang ai ni kazauh puni e ti tuang the. Mi ganv tei tei nang khwan loumei tei thu, nang ziu sw bam nuh e, lauziu sw makna. Aniu guay rui na hu thangc khang, thei thangc khang taw hei guang nimei khang khwan loumei tei thu, ryanra ryanriumei rui sumei rui aniu Seitaan tuang mei sw ngam kani tei ganv khatna sini Jisu Khrista tuang mei sw ni na mi ding khou tei guang danimei maansei hei azuh ni tu ramei tw sa e. Kumzaeng khou nzianmei nunc guay khou salou nimei hei sei, aniu mei tuang guangcdic khou kiu lungh khang asei aniu Christian sw bam tu ramh mak cho tw tuang e. Nang ai sei Christian swna bammei hei, ziu le lauziu tuang latzan judgment khou aniu kazauh khang sw bam tu ramh e. Kummei tei Poubauhmei Jisu Khrista rui aniu ta laa khang keymei ganv khou mei tuang ziu le lauziu tuang latzan thau makpui hu khou aniu rapture khou aniu ku khang asei Jisu Khrista tuang bangc sw bam tuang de, Jisu Khrista tuang mei sw bam tuang de. Kummei tiki nang ai sei hei kakhou lwmlou makna, mi tuang rapture khou kazauh mak ge twmei thu nang suai makna mi tuang latzan khou kazauh puni. Mi tuang latzan khou kiu ni nang ziu sw bam puni ni, lauziu sw bam puni ni. Nang lauziu swna guang ngammei tu thu nang san gaymei the. Kummei tiki ziu sw bam khwan ni the. Katuang baandaw zat thangc bammei nunc guay ta Jisu Khrista rui latzan swmei ganv khou, nzianlou thay makmei, gaymei taanv taanc thay makmei, Ravguangc ta laalou makmei, atuang gaychamv dipmei tei nang laalou makmei, mei kum sa e, akhou rui duna tat kan o, ravsic le katuang baanchara nunc khang chamdaloumei tuang tingsaengmei kuam khou tei tat tho twna nang ai aniu ni tat puni e ti tuang e. Kummei tiki katuang baanzat thangc dungc bammei nunc guay ta Poubauhmei Jisu Khrista rui takum sa puni bo. Nzian thaymei, gaymei taanv taloumei nunc, Jisu Khrista tuang gaychamv ta laaloumei nunc, Apu rui suaihiamloumei thiu, suaihiamloumei nunc, mi mbaanv kandih damclou rap khou rui nangniw khang chamdaloumei tuang guangcdic tei guang laa tho. Mi tuang laa kang kei aniu sa towna aniu lungc dat ngammei maansei hei sw the nang san gaymei the ti tuang e. Kummei tiki sei hei ziu le lauziu tuang latzan ta aniu khwan bammei tei thu aniu khang kaganv ri puni. Aniu thu mi tuang ziu le lauziu tuang latzan hei guang makpui hu khou, Poubauhmei Jisu Khrista rui na aniu lwmloumei nunc guay ta laa khang key datmei ganv khou, before the tribulation, rapture khou tei aniu meic guayna ku kazauh lana, neihla zaeng gaymei tuang millennium kingdom tingkum 1000 tei aniu mi tuang sheep and goat judgment khou kazauh mak aniu gut ngammei nunc, gutmei nunc sw khou tw tuang the. Kumzaeng khou nang sei hei mi tuang latzan khou kazauh bammei tei thu, nang takumhmei tei sw puni bo. Taken away, laa tat kamei ziu nunc tei sw bam puni ni. Ramhmei thei louduhmei lauziu nunc tei sw bam puni ni. Nang louduhmei lauziu nunc mung tu sw bam khwan ni thu nang san gaymei sw dat puni. Kummei tiki laa tat kamei ziu nunc tei sw bam khwan ni thu, tingsaeng amit dat makmei tuang mei kuam khou tei aniu guay lungc puni the ti tuang e. Kumzaeng khou nzianmei nunc guay khou salou nimei, aniu Poubauhmei Jisu Khrista guangmei ta aniu chamkhana chamdanv chuyna bam khou, aniu mi tuang sheep and goat judgment khou tabui nungc sw aniu guay gut tow mak khang, gutlou mak khang, mi hu khou hei aniu tingkauh thangc ku lana, neihla zaeng gaymei tuang swan danzat lana, lauziu nac now suat lana, Pu Ravguangc Jisu Khrista le katuang baanchara nunc guay rui sei tingkum 1000 lungh khang key datmei ganv khou aniu ni key kazauhmei nunc sw khou tw tuang the. Kummei tiki nang mi khou tei kazauh mak, ziu le lauziu tuang latzan khou tei kazauhna nang ziu sw bam khwan ni the. Tingsaeng zaeng amit dat makmei tuang mei kuam khou tei lungcmei maansei nunc sw puni e. Aniu sei Ravguangc ta lwmlouna bammei, Ravguangc na swna bammei hei mi khou tei aniu lungh khang ramh e. Tingsaeng zaeng neihla mbaanv thaymei tuang tingkauh khou katuang guangcdic khou tingkum 1000 guang tu lana, tingsaeng zaeng neihlana lungh khang aniu Christian swna bammei tuang e. Aniu guay tuang panty hei Ravguangc rui pialou nuhmei khou, lwmlou nuhmei khou, gayranmei khou, Ravguangc ta thaymei tuang panty khou Christian gaymei khat swna aniu tuang ringc bam lam hei nthan thiak thiakna taw thei puni, niw thei puni, ringc bam puni, thei puni, ringc bam puni, thei bam puni, Jisu Khrista ta akaipouc di the ta laalouna aniu neihla zaeng gaymei tuang tingkauh tei, khatni mi tuang guangcdic tei aniu tuang bam sw khou twmei hei kariaklou nimei tuang the. Chuloumei guay khou Kaipouc Ravguangc rui suaihiam bumei tiiloumei sw kaniw tho.